Gods of our land, your daughter has come to you with a clean heart. Please bless me with a child, just one, and I will be happy. Please. Thank you, gods of our land. Imagine. So na this small small thing na that woman wan take find pikin. Wetin be this one? Can you imagine? How will you request for a child? Like, for small, for just small thing. Share am, make we chop am, share am, share am. And hunger dey for our land. I no understand. Wetin these people dey even dey We no dey give her, na chicken o, na chicken I go give, I go put for her belle. Don't worry, she go born him there. But that thing take, e ripe, e ripe. E no ripe o. Even the mango don lepe lepe. Make we chop am. But I dey hungry. She go born chicken, she go born chicken. Take this one. Hey, na chicken she go. No, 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 no. Make we go back, make we go back. Like, wait first, see. I dey shit. Abeg. I wan shit, I wan shit. No, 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 no. You wan shit? Spirit no dey shit na. Stop. Spirit no dey shit. Eh, we be spirit, you don forget. We get power so. Wait, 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 wait. Make we dey go, make we bend down, make we dey go. Why these people dey see us finish?